Diyos marakay naga, matindog po kita sa pagpuon kan Santa Misa. Sa mga tubig na nagbubulos, ang sakuyang kalag na pupungaw sa imo o sakuyang Diyos. Sa ngaran ka Ama, asingan Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Ining bangkay ni Alicia sa kuyang binindisyonan ang agwa bendita, nagpapagaramdom kan sa iyang bunyag. Huli sabi ni San Pablo, kita gabos na binunyagan kay Kristo Jesus, binunyagan sa sayang kagadanan. Kan kita binunyagan sa sayang kagadanan, ilinubong kita sa kaibahan niya. Kaya siring na si Kristo na buhay liwat sa mga gadan, huli sa kamarawayan nin Ama, kita man mabubuhay liwat. Kung kita nakasaro sa iya sa kagadanan, kita man makakasaro sa iya sa pagkabuhay liwat. Sa tuwi na pong akon, sa tuwi ang mga kasaalan, tanganin kitang maging maninigo na magdulot ka ng mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makamahan, asin sendo mga tugang, ta nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Dane na Birhen, sa gabos na angales asin santos, asin sendo mga tugang, nako'y pamibi sa kagurangan tang Diyos. May harak malugod sa to ang Diyos na makamahan, asin pagkapatawadaan sa tong mga kasaalan, darahon kita sa buhay na dayang kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos na kagurangnan, amang mahakamahan, kami nagtutubodaan sa imong aki na gadan huli sa mo, asin nabuhay liwat. Makamatan manlugodin sa muyang tugang na si Alicia. Ang biyaya kan misteryong ini, siya nagadan sa pagtubod kay Kristo, mapasaya malugod ang kaugmahanin pagabuhay liwat. Ini nahagad mi huli kay Jesuristong kaguranan niya mo, sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa kabos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Magtukaw sa paghinanyog kan liturhiya kan tataramon.
Enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Tigdi sa bukid nin Sion, maandam nin bangkete an kagurangnan, nin mga hukbo para sa gabos na nasyon kan kinaban. Sarong bangkete nin masiram na mga pagkakan, asin managom na mga arak. Madali niyang hahaleon ang dampog nin kamunduan sa bukid na ini. Ang dampog na nakakatahob sa gabos na nasyon. Hahalunin nin kagarongnan, Diyos ang kagadanan sagkud paman. Asin papahedon niya ang mga luha sa gabos na lalawgon, patin hahaleon niya ang kususupgan na tinios kan sa iyang banwaan sa bilog na kinaban. Ang kagurangnan na nagtaram. Kung mangyari na ini, masabi ang gabos, siya ang samong Diyos, ibinugtak mi sa iya ang samong pagsarig. Asin maugma kami sa kamagaya-gaya, huli ta iniligtas niya kami. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo Responsorio. Masimbag po ang gabos. An kagurangnan ang sakong ilaw asin kaligtasan. Uliton ta po. An kagurangnan, an sakong ilaw, asin kaligtasan. An kagurangnan iyo ang sakong ilaw asin kaligtasan. Si Isay ang sakong matakotan. An kagurangnan iyo an pailihan nin sakong buhay. Sa kiisay ako matatakot. Simbag. An kagurangnan, an sakong ilaw, asin kaligtasan. Sa rosa na an hinahangad ko sa kagurangnan. Sa rosa ng bagay an sakong minamawot. Na ako mag-erok sa harong nin kagurangnan. Sa gabos na aldaw nin sakong buhay. Na mahiling ko ang kagayonan nin kagurangnan. Asin magpamibis at sa iyang pinag-eerokan. Simbag po. An kagurangnan, an sakong ilaw, asin kaligtasan. Dangoga ako kagurangnan kung ako magapod sa imo. Maherak ka asin simbag ako. Simbag po. An kagurangnan, an sakong ilaw, asin kaligtasan. Kan ika magtaram, madya sambahon mo ako. Nagsibag ang puso ko. Kagurangnan, madulok ako. Simbag po. An kagurangnan, an sakong ilaw, asin kaligtasan. Day ka magtago sako, day ka maanggot sako. Hari pagsubulan an sa imong surugoon, ika an sa kong nagintabang, hari ako pabayae, o pagsikwalan, o Diyos din sa kong kaligtasan. Simbag po. An kagurangnan, an sakong ilaw, asin kaligtasan. Minatubod akong mahihiling ko ang pagkamarahayon nin kagurangnan sa daga nin mga buhay. Magsarig sa kagurangnan, magmaisog, pakusugon ang puso, magsarig sa kagurangnan. Simbag po. An kagurangnan, an sakong ilaw, asin kaligtasan. Magtindog sa pagrukyaw kan ebanghelyo. Hallelujah. Naglalaom ako sa kagurangan, nagsasaring sa iyang kataramon. Hallelujah, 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 Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa ka Ebanghelyo, susuki San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Sinabihan sinda ni Jesus, "Day kamo maghadit, magtubod kamo sa Dios, magtubod man kamo sako.
Sa harong kan sa kong ama, dakol na kwarto. Maduman ako sa pagandam nin lugar para sa endo, de ko ini sasabihon sa endo, kung bako ining totoo. Pakaduman ko sa kapakaandam ko nin lugar para sa endo, mabalik ako, dangan ipag-iiba ko na kamo, ngaling kun sain ako, dumanman kamo. Aram nindo andalan pasiring sa lugar na padudumanan ko. Nagsabi sa iya si Tomas, kagurang nanday may aram kung saan ka maduman. Paano ming maaraman andalan? Sinimbag siya ni Jesus, ako andalan, ang katotoohan asin ang buhay. Dainin makakaduman sa ama, kung bakong huli sako. Marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Magtukaw sa paghinanyog kan homilya. Si Nanay Alicia, auntie pala ni Father Fermin, kayo sa ngaran ni Father Fermin, papaabot na po kin pakidudumamay po kaninyo ngamin pa ninyong pamilya. Asin po, pagkaisip ko po, si dari available ngayon si Father Fermin, kaya ako po may na magmisa. Ngayon, ibananta po ang kanyang pamilya, mga igin, mga ngod ni Nanay Alicia sa pagmundo na ini, pero bakon sa kanya kitang madara sa pagmundo, kundi madara kita sa paglaom. Pagtatawan ko pong pagurupurup ngawan, ading virtud nin paglaom. Tas si Nanay Alicia pala, miyembro ka na Sacred Heart, tapos naging kandidata siya kung nakaagi pa sa ng Reyna nin Pagkamot, Search for Reyna nin Pagkamot. Pero nanggana man po siya, pero pinangganahan niyang titulo, Reyna nin Paglaom. Amo di magayon pong pagpurupurupan, Reyna nin Paglaom, tapos after some days or some mga usad gayon bulan, nagraan na siya. Adi pong virtud na ini, virtud nin Paglaom. Kuha po ini, itinatao, rinirigalo ni Kamala Diyos ko kita binubunyogan. Ago dito lang virtud, faith, hope, charity. Kaya ba ini pong na-re-receive ka mga binubunyagan. Kaya po, pero ining virtud in paglaom, itinatao ka na to, tapos po, amo di po virtud na kita nagkakago kakayahan. Kakayahan na maglaom sa buhay na dahil kasagkuran na matatamo ta sana sa paglagraan kita. Asin ini po, nagkakagaw kita po pagtitiwala sa Diyos na sinasabi ka mahal na Diyos, totoo, asin amoy ng tapo pinagsasarigan. Baga na po adi angkla kakanatong buhay. Kaya nga ni po, usad tawo na agko paglaom, nagkakaagko po kakayahan na pagsakit sa dikinaban na kukonvertir na magkaagko kahulugan. Naisiyan ko po sa mga igin niya ni Nanay Alicia ko magpamisa po kamo di mag-intriga sa misa sin pagpa-schedule ka ding paglubong. Naisiyan ko po na si Nanay Alicia palan nag-agi man po sa pagsakit. Nag-agi sa kadipisilan, nag-agi sa kapagtiusan, nagkago pa grabing financial problem ko agom niya si Tatay Alfonso na magkaibahan pa sinda. Pero nagdanay siya, nagdanay. Paano din nagdadanay? Dahil sa di virtud na ini, virtud din paglaom. Dahil sa virtud man na ini, nagkakaagko pagbabago akan natong pananaw na pagsakit, diri natatapos sa pagsakit, kundi nagtatapos sa karahayan. Nagtatapos sa kamurawayan. Asin po, amo po adi pinagpabayad ka na to ni Jesus na adi pong pinagselebrar tato ko Easter Sunday. Ano po pagbagang nagraan?
di rin natatapos sa pagraan, kundi nabubuhay liwat. Tapos kung Domingo po, nagselebrar kita ka Divine Mercy Sunday. O nung sinasabi ka na to, ka Divine Mercy Sunday, tinututuruan kitang magtiwala sa Diyos. Kaya nga ni po, pirmi yan, nakapagpangadji kita, Jesus, we trust in you. Kaya kaibahan ka di pong virtunin paglaom, kita nakakasabing, Jesus, nagtitiwala ako kanimo. Jesus, I trust in you. Amo di sinasabi ka na ko ka Ebanghelyo nguwan. O sabi ni Jesus, akan akong sinasabi totoo na pag mig-inan ako sa do, mig-preparar ako, tapos migbalik ako, tapos iiba ko na kamo, tanganing kung sain ako, isan man kamo. Tapos, sabi po niya, ako andalan ang katotoon asyanan buhay, dainin makakaduman sa Ama kung bakong huli sako. Kaya amo po adi apig sasabi ka na virtud na ini, na kung kian na tawo, punong-puno kin paglaom, migsarig siya sa sinasabi ni Jesus, asin migsarig siya sa kakayahan ni Jesus na kita i-convertir, na galin sa physical na buhay, magkaago kita buhay na daing kasagkoran. Kaya nga ni, siya sana akan natong sasarigan, tabako kung buko siya, kung udakan niya, di kita makakaiyan sa to langit. Amo di po, nabayad ta po kay Nanay Alicia, na padagos, na nagdanay sa pagtios, nagdanay, pero ninulisad paglaom na yan nakayanan niya. Nagkago po siya kakayahan, asin kontribusyon, na ituturo ka na to sa sitwasyon sana na siya nagkaagko corona o pagkakataon na manggana, kana titulong ini, reyna nin paglaom, siyaman kitaman lugod, magkaago kadi, mga ngod. Kaya lalo na po sa mga kaninyo pong pamilya na nabayaan ni Nanay Alicia. O noon linalauban ninyo, sari po kamo nagsasarig, sari kita nagsasarig. Sinasabihan kita ni Jesus, magsari kita kanya, maglaom kita kanya. Taninuli sa kanyang kakayahan, kita dadarahon niya sa kamurawayan. Magtindog na po kita. Mabibi kita sa pagtubod asin pagsarig sa Diyos, sa tuyang Ama na nabubuhay sa gudpaman, asin na makakagibo nin anuman na bagay. Binuhay niya liwat, an sa iyang aki si Jesucristo halis sa kagadanan. Tawan lugod niya nin katuninungan asin kaligtasan, an buhay asin gadan. An simbag, kagurangnan, hinanyoga, an samong pamibi. Kagurangnan hinanyogaan sa mong pamibi. Tanganing si Alicia na nag-ako nin buhay sa bunyag, makaiba sa katiripunan nin mga santos, sagod pa man. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyogaan sa mong pamibi. Tanganing sa huring aldaw, buhayon nin Diyos si Alicia na nag-ako kan hawak ni Kristo, ang tinapay nin buhay na daing kasagkoran, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyogaan sa mong pamibi. Tanganing ang samong mga kadugo asin mga katuod na nainot nang nagtalikod sa buhay na ini sa pagtubod, mag-ako kan balos nin buhay na daing kasagkoran, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyogaan sa mong pamibi. Tanganing ang gabos na nagkakatiripon digdi sa pagpahiling kan sa indang pagtubod asin kan sa indang pagkamuot, magkasararo giraray sa kamurawayan nin kahadean nin Diyos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyogaan sa mong pamibi. Jesucristong kagurangnan, hinanyogaan sa muyang mga pamibi, para sa tugang niya mong si Alicia, asin sa gabos na nainot nang nagtalikod sa buhay na ini. Ligtasan sinda sa gabos sindang mga kasalan, asin tuguti sindang makihiras sa kapanuan nin kaligtasan sa kadean. Ikaw na nabubuhay sinagahade,
sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Magtukaw para sa pagdulot kan mga atang. Magpamibi ka mga tugang, tanganin sa ko, asin sa endong atang, maako malugod kan Diyos sa mga makakamahan. Akoon manlugod kan kagurangnan atang sa imong mga kamot, para sa kamawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Matindog po. Kagurangnan kay Raki, ang kalagin sa imong surgo na si Alicia, para sa isa mong dinudulot ining sakripisyo nin pag-umaw, ipinaki kay maherak nga mo sa imo, na ito mo sa iya ang kapingaluan, huli kining atang na sa mong idinudulot sa kabayaran nin kasalan. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong spiritu, itaasan mga puso, itinaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas. Nadanay asin minsan sa en magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makamahan asin din kasagkoran, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Sa iya nagtingraw sa mo ang paglaom nin palanan na pagkabuhay liwat, tangani ang mga napapamundo huli kat tananggad magagadan, maranga kan panuga kan maabot na buhay na daing kasagkoran. Ta sa mga maimbod sa imo kagurangnan ang buhay sinasanglian, dai pinapara, asin pagkatunaw kaning eerokan sa daga, naandam ang harong na daing kasagkoran sa kalangitan. Kaya sa kaibahan kan mga angeles asin arkangheles, kaibakan mga tronos asin dominasyones, asin kaibakan gabos na langit no nahukbo, nag-aawit kami kan himno kan sa imong kamarawayan, daing tapos na nagsasabi.
Maluhod po. Kagurangnan ni kadagan banal, burabunin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala ka ng bon, kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginahawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rogari niyang buot pinasaluiban sa god sa pasyon, nagwa siya ni tinapay asin pagpasalamat, binaaki ni asin tinao sa iyang mga disipulos na nasabi, mag-ako kamo gabos asin magkakan kaini. Taini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siriman pakapamanggi, pagkanyaman kalis, sa singgiraray pagpasalamat sa imo. Tinaos sa mga disipulos na nasabi, mag-ako kamo gabos asin mag-inom kay ni, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin dani natipan, napapabuloson para sa endo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasaklan. Ini pagibuhon nindo sa pagromdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagagadan, asin pagabuhay liwat, nagdudulot sa iyong kagurangnan kan tinapay ng buhay, asin kalis ng kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nahikimahera kaming nagaarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giramdama kagurangnan an sa imo simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mong Papa, si Leon, asyanan sa mong Obispo, si Rex Andrew, asyanan gabos na klero. Giramdumaan sa imo surugoon si Alicia, ninapod mo sa imo halid sa kinaban na ini. Itugot mo na siyang nakisumaro sa kagadanan kan sa imong aki, makabaing sa sayaman sa ng pagkabuhay liwat. Siriman giramduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat asin ang gabos na mga gadan. Dangan akwasinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kerahi kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na inakan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyong esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos. Nakaito pa nakapagaya-gaya sa imo. Magkanigong magin kaheras, kan buhay na deng kasagkoran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamahan, kasarokan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamarawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Matindog po. Natugduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos nun nakaugalian, nangangas kita magsabi.
langit. Kabanalo ang ngaran mo, magdato ang kaharian mo, mangyari ang buot mo sa dagat, minsiring sa langit. Ang samong nagkanon sa aruan ka, itaong mo sa muyagon niya. Osin patawanon mo kami sa samong mga kasalanan. Siring na pinapatawad namo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hare kami pagdarasa sugo, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan, tangani kami natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasaalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan. Manta kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas, na si Jesucristo. Kulita sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesucristong gaguragnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katulinungan ni winawalat ko sa indo, an sa kong katulinungan itinataw ko sa indo. Hare pagilingan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoa na siya mapatuninong, asin magkaburonyog, susog sa imong kabotan. Ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katulinungan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo, Asin sa imong spirito. magpatanarauhan kamo nin katulinungan. Peace be with you. Kaheraki kami, Cordero kan Diyos, na nagkapara kan mga kasalan ang ginawa. Kaheraki kami. Cordero kan Diyos, na nagpapara kan mga kasalan ang tinama.
Maluhod po. Uyang kordero kan Dios, uyang nagpapara kan mga kasaalan kan kinaban. Paladan mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo, ni kamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, maumayan.
Mamibi kita. O Diyos na makakamhan, an atang na ini makalinig-lugod kan kalag din sa imong surugoon na si Alicia, nangunyang tipanalikod na sa buhay na ini sa pagsunod sa imong pagapod. Patawadan sa imong kasaalan, asindara siya, sa kapengaluan na din kasagkoran sa liwanag din sa imong kamurawayan. Huli Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Awitin pagpahumali, mga santos ni Diyos, sumadya kamo sa pagtabang sa iya, mga angheles ni kagurangnan, magsabat kamo sa iya. An sa iyang kalag, daraha, asinindul o tindo sa kagurangnan. Iba nagalugod ni Kristo na nagapod sa imo, iba ang mga angheles sa katain ni Abraham. An sa iyang kalag, daraha, asinindul sa kagurangnan. Kagurangnan mapasayan kapengaluan na din kasagkoran sa bangraunin sa imong liwanag. An sa iyang kalag, dara sinindulot-indo sa kagurangnan. Responsorio, aram ko na sa kuyang kagtubos buhay, asin sa huring aldaw ako mabubuhay liwat. Sa kong hawak, mahiling ko ang Diyos na sa kong kagtubos. Mahiling ko ang Diyos na sa kong kagtubos. Mahiling ko siya, mahiling kan sa kuyang mga mata. Sa kong hawak, mahiling ko ang Diyos na sa kong kagtubos. Iniyan paglaom na rinirimpos ko sa kuyang puso, sa sakong hawak, inihiling ko ang Diyos. Aram ko na sa kuyang kagtubos buhay, asin sa huring aldaw, ako mabubuhay liwat. Sa sakong hawak, mahiling ko ang Diyos na sakong kagtubos. Huring pamibi. Kagurangnan, pinabulos mo sa imong dugo huli kay Alicia, mapasayan lugod ang kapengaluan na dahing kasagkoran, sa liwanag nin sa imong kamurawayan. Bago siya namudag, binibid mo na siya, kagurangnan, asin siya, linalang mo nakabayang sa imo, mapasaiyan kapengaluan na dahing kasagkoran. Pinagsulsulan niya ang mga kasalan na sa iyang naginibo laban sa imo, mapasaiya ang kapengaluan na dahing kasagkoran. Anak din sa imo. Sa imo kagurangnan, ibinalik niyan sa iyang kalag, mapasaiya ang kapengaluan na dahing kasagkoran. Sa imong kamarawan. Siya itinalaan mo na mabubuhay liwat, asin makakailing sa imo sa iyang Diyos asin kagtubos. Mapasaiyan kapengaluan na dahing kasagkoran. Ama niya mo, nayaon sa langit. Pabanalon ang ngaran. Ang sa mong kakanon, sarwal daw, itaw mo sa muya, ngunyan, asin, patawadon mo kami sa mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin, hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraw. Magawin na masa sa imong kamot, idinudulot mi ang kalagin sa muyang tugang na si Alicia. Bilog ang sa muyang pagsa na siya mabubuhay liwat sa uring aldaw, kaiban kabos sa mga nagadan sa grasya, asin pagkamot ni Kristo. Nagpapasalamat kami sa imo, huli kan gabos sa mga karahayan, na itinao mo sa imong surugoon, kan siya nabubuhay pa, dili sa babaw nindaga. Kagurangnan kay rakian ako an sa mong pamibi, na ang mga pintua nin paraiso mabuksan, para sa imong surugoon. Ikinakarangan niya mo ang pagtubod, asin paglaom, sa imong pagheherak, sago na kami makaayon sa kahadian mo, kaya banan sa muyang tugang, sa panahon na din kasagkoran, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Kagurangnan, mapasaiyan kapengaluan na dahing kasagkoran, sa liwanag nin sa imong kamarawan. Sa paraiso daron ka kan mga angheles, pinagahalat ka kan mga martires, iba ng kaninda sa Jerusalem, banal na banwaan. Ang koronin mga angheles masabat sa imo, asin kay ba ni Lazaro na taong duka, makamtan mo lugod, ang kapengaluan na dahing kasagkoran. Ako ang pagkabuhay liwat asin ang buhay, ang minatubod sa ko minsan magadan, mabubuhay sagod paman, ulay nin kagurangnan. Sa ngaran po kakanatong kura paroko si Father Albert, ako po nanggad ng nagpapaabot kin, pakikidamamay ka ninyong amin. Ang kagurangnan mapasaindo, bendisyonan kamo kan Dios na makamahan, sa ngaran ka nama, asin kan aki, asin Espiritu Santo. Amen. Lako kamo sa katulungan ni Kristo. Salamat sa Diyos.
she may live and young in your altars, my King and my God. How lovely is your dwelling place, O Lord, mighty God, Lord of all. Blessed are they whose dwelling is your own, Lord of peace. Blessed are they refreshed by springs and by wind, when rain is dark and scale. Behold my shield, my King, and my God. How lovely is your dwelling place, O Lord, mighty God, Lord of all. I would forsake 1,000 underneath anywhere, if I could spend one day in your courts, belong to you alone. My strength are you alone, my glory, my King and my God. How lovely is your dwelling place, O Lord, mighty God, Lord of all. How lovely your dwelling place, O Lord, mighty God, Lord of all. Good morning po. Binabawin po sa ngamin na Alonso family po. Please come forward para sa picture taking po. To be followed by Linlin family. Alonso family po. In the shelter of the Lord, oh, abide in the shadow of the Lord. Say to the Lord, my refuge, my rock, in whom I trust. And He will raise you up on eagle's wings.
Next po, so mga kapatid po ni nanay, mga pamangkin and apo sa Pontillas family po, please come forward. Sige na po, sumangon po ni nanay, mga pamangkin, tapos mga apo po sa Pontillas family. Make you to shine like the sun and hold you in the palm of His hand. Next po, sa mga brother-in-law, sister-in-law, tapos sa mga pamangkin po and apo sa Saluna family. Please come forward po. Ngamin po brother-in-law, sister-in-law, mga pamangkin and apo sa Saluna family. Learn from me. My yoke is easy, my burden light. After po kadi, sungamin po kunong kapinsanan ni nanay, may pa-picture man po. They neither sow nor reap. It's still our God cares for them. Will not the Lord care for you? See the lilies of the field, they do not work or spin. If they are clothed in splendor, God will provide for you. Come to me, all you weary. I will refresh you. Learn from me. My yoke is easy, my burden light. Do not worry about your life, what to eat or wear. Is not your life for greater things? Is not your life for the Lord? Seek the one who knows your need in all the Sungamin pong pinsan ni nanay, please come forward po. worry not of tomorrow, but tomorrow. Kinida po, sungamin po kunong member sa Sacred Heart po, mga kaibanan po ni nanay sa religious group. Please come forward po. Come to
After po kadi, sa mga ngamin pong kaibanan ni nanay sa Holy Rosary Guild po. So ngamin pong kaibanan ni nanay sa Holy Rosary Guild po. Please come forward. Next po, so ngamin pong classmates and batchmates 1977 po. Please come forward. Batchmates and classmates 1977, please come forward po. After po kadi, so ngamin pong neighbors and friends. Ngamin pong neighbors and friends or sa mga katsukaran po ni nanay kung nabubuhay pa, please come forward po. Or kinagkuman po sa si inanak po kuno ni nanay, kinagkuman, pagpapicture man po kuno kamo. Neighbors and friends or inaanak ni nanay. After po ka, di last group picture na po ng pong immediate family.
as requested by the family, binabayon po namin so kasumba po ko ni nanay. So ngamin po ko ng Zumba group. Please come forward po.